Chin Brotherhood pawl in an security hrang ruat in Hakha an rak kah ṭul thlang ding. Kan Chin mipi lungrual nak ding ah sile cu CB tla kan phiat ding men ding, ICNCC tla kan phiat ding men ding a thupi lo. Michael Van timi nih a chimmi kong a si. Nizan te ah Chin Talk nih interview a tuahmi CNDF spokesperson Salai Timmy Twin a tuahmi kong he pehpar in a si. I media pakhat nih a chimmi kha reaction tuah bantuk, correction tuah bantuk kha kai tinhmi le kai ruahchanmi cu a si bal lo. Asinain hi bia hi ai van pehtonh ruangah tutan ah atu bantuk tein hin an bia hi hmunkhat te ah van ngaihṭi ding in hin ka van tuah duhnak a si. I hi ka van tuah duhmi zong hi media ti ai pat in khan van tuahmi si loin miphun pakhat kan sinak le miphun dawtu kan si cionak dirhmun in khan ka van tuahmi a si. I hika hin kan unau Michael zong nih a van tuahmi hi dinfelnak, ramdawtnak, thil dik thil hmaan tuah awk a si timi dirhmun in a chimmi si ko lai. Sihmanhsehlaw tutan reaction ka van tuah duhnak ah ka van langhtermi cu zei thil hmanh hi amah le a caan, a contact te kha zohthiam a biapi. Cucu kan zohthiam lo a si ahcun thil ṭha, thil hmaan, thil dik te kan chim ko rua kan timi zong kha a karlak ah bia a tuahmi bantuk te kha kan lawhnak caan zong a um. Hi kan unaupa nih a chimmi hi atu bantukin CB le CC karlak ah pehtlaihnak ṭha an ser cuahmahmi zong hi a hngalh ko lai. Sihmanhsehlaw hihi zong hi hi bia a chim lio ah hin pehtonh in a ruah banh lo bia zong a si kho men. I cucaah cun thil dik thil hmaan kan chim kan ti ko zongah a contact te kha zohchih kha biapi lengmang timi te kha hika hmun in van chim ka duh i a theih tukmi zong a si ko lai. Sihmanhsehlaw hika zawn ah a chimnak zawn te hi a chim ding a si lo, cun chim caan zong a si lo tiah ka ruahmi a si. I Hihi a van chim tikah hin reaction tuah zong kai tim lo. Sinain nizan ah Jimmy Thun nih bia a van chimmi kha ka van ngaih ṭhan ve tikah hi bia hi ahopaoh nih kan miphun nih kan theih ah a ṭha tiin tihin video ka van tuahnak a si. A si ahcun an bia van ngai tuah hna usih. Hakha khuapi le Thantlang khuapi an la hloh hli lo a si ahcun Chin Brotherhood pawl an pukpi Hakha khuapi lam an hoih thlang ding timi a si ding. Pacang dothlengnak kan fehpi si lo sawm. Kum 30, kum 40, kum 50, ṭhenkhat tla cu kum 60 tiang lai hman hriam an kaihnak dothlengnak an rak fehpinak a rei thlang lo sawm. Tutiang khuapi tla la hrih lo, tutiang ralkap camp pakhat hman la hrih lo tla kan um pangah cu a poi viau ding, a ningzah thlak viau ding. Ziangtin cumi dinhmun si cingin mipi pawl in bawm u law, mipi hrangah kan ṭuan e, mipi ralkap kan si e ti cu a a hmin hman hi sal ngam ding hman khi si lo. Cutluk dinhmun a si. Curuangah Chinland Council hnuai hriamkai CNA le CDF pawl hin Hakha khuapi le Thantlang khuapi an la lo a si ahcun lamzin dang a um lo, no choice. Chin Brotherhood pawl in an pukpi kha an hriamhreipi cang pawl Falam khuapi an lakmi howitzer, Mindat khuapi sin an lakmi howitzer, Matupi khuapi sin an lakmi howitzer pawl kha Halkha khuapi lam an hoih thlang ding i ralpi an ra tho ding. Cutikah cun kan ram ra do hlah u, kan khuapi ra kap hlah u ti nan phun theinak a um lo. Nan phun dingmi khal a si lo. Ziangahtile nanmah nan la lopi, nan do lopi, nan do lo, nan kap lo a si le Hakha khuapi hi lak a si lo ahcun Falam hrangah a him lo, Kanpalet hrangah a him lo, Matupi hrangah a him lo, Mindat hrangah a him lo. Security thu ruangah Chin Brotherhood pawl hin Hakha khuapi hi an kap lo ke ti hi rel a theih lo ho kho. Thantlang khuapi kha an rak kap lo ke ti kha rel a theih lo. Chin Brotherhood pawl an cang hlan ah Chinland Council hnuai hriamkai CNA le CDF pawl nan cangvaih a ṭul, nan cangvaih a cu. Culo a si ah cu district level khuapi pakhat tal nan lak ve a ṭul. Culo ah cu ngah lo. Himi hi porok thu le uan thuan awk thu Chin Brotherhood pawl in district level, township level khuapi pali an lak ruang i uan thuan awk thu a si lo. Thudik thuhmaan rori a si. Chinland Council hnuai hriamkai CNA le CDF khal in district level khuapi pakhat tal nan lak tengteng a ṭul, nan control area a um tengteng a ṭul. Culo a si ahcun Chin Brotherhood pawl in an security hrang ruat in Hakha an rak kah ṭul thlang ding. Khami kha thufeh dan dingmi hrimhrim le thil a ra cang dingmi. Seh, atutan i a van chimmi hi duhsaknak zong in a chimmi a si ko lai. A fiangmi cu. Sihmanhsehlaw tutan i a van chimmi zawn ah hin zeidah a point si ti si ahcun nan kah lo, Hakha nan kah lo timi maw? Cu khawh cun nan kah lo a si ahcun CB nih Matupi, Falam, Mindat an lakmi hriamnam he vuvu ti an ra lai le an rak lak lai, an kah lai, an tuah hrimhrim hau. Cucucu Chin State Security ca lawng si loin anmah CB security caah a timi kha a si. Chinram cu ram pakhat a si. Asinain zei ruang ah dah an i ṭhen? An i ṭhen cang. An i ṭhen cang tikah thil a um dan cu anmah ralkap le sining in rule an nei, discipline an nei, boundary an nei timi kha kan philh lo ding a si. Cu ruangah CB lei area zongah CC nih an va kal hnawh hnami kha an duh lo. Mah khakha cu hlan te zongah ka chim tawn. An i ṭhen cang hnu cun an boundary te ah hin an dir thiam veve hi a hau timi kha ka rak chim bal vemi kha a si. I CB zong nih an duh lomi a si. Cu ruangah CB nih kan security caah a ṭha lo ti ai pat in Hakha lei van doh timi kha sullam a um lomi raldohnak ah thil a kal ning dan a si lo mah khakha. Simin sikan nei tein ralkap sining tein ai hruaimi dirhmun a nei vevemi an si. Cucaah cu thil cu CB nih an tuah a si ahcun boundary an lonh tinak a si lai. Hi zawn ah hin CB nih hitihin an ruah lo ding ah khan a biapi ngaingai timi kha hika hmun ah hin tawite a van chimmi chungah hin ka van langhter duhmi a si. Hikan kan unau Michael nih a van chimmi chungah CDF Hakha nih Rungtlang lak an timhnak zong kha a chimmi a um ko. Sihmanhsehlaw hika zawn a point te tu kha van lak ka duhmi a si i a biachimmi kha ngaih nan duh si ahcun amah Michael Van timi channel ah khan tling deuh te zong khan rak zoh ko u. Le mah hihi upa pakhat nih mah hi channel hi a ka rak kuat i a bia ka ngaih. A bia ka ngaih tikah ca ka lehmi cu hi bia hi a chim ding a si rih lo, a caan a si lo, a context si lo tiin khan ka timi kha si. Le a bia lawng ka theih lio ah hin atu bantukin video tuah kai tim lo. Asinatein nizan ah Timmy nih bia a van chim ṭhanmi kha ka van theih tikah khan mah hihi compare balance van tuah ding ah khan a van ṭha i ka duh ngaingai. Cucu kan mipi nih kan theih awk ah a ṭha tiin ka ruah ruangah khan atu tan ah ka van tuahnak a si. Hika hin Michael zong nih atu bantukin media pakhat a simi ka van chim tikah khan phundang ruah lo ding zong khan hika hin tlawmpal te van chim le van langhter ta ka van duhmi kha a si. A si ahcun Salai Jimmy Thun nih a chimmi kan van ngai hna lai. Mah CB lam tla mi pin krong ah tong na ding hi kan nei tum. I khami ah tla kan rel ding mi cu yang mi si cu CB isin Chin Nation building ah kanmah CB nih kan hruai ding ti kan ruat mi si lo. Cun CC lawng nih a hruai ding timi tla kan ruat mi si lo. I ṭha ten kan tong awk a ṭul. Chin Nation building hrangah kan zaten lungkim mi a ṭul. I mitu ka sim ve ka sim a phoisi pakhat nih tutmi simi kan duh lo vekin kanmah nih CB nih va tuttun mi tla kan duh cuang lo. I cun ana shin senit kan timi ah Kawl ana shin senit timi kan duh lo vekin Chin ana shin senit timi tla kan duh cuang lo. Kan zaten khimi ta Okay, khaka zawn te kha ka van stop ta lai. Chin ana shin senit zong kan duh cuang lo a timi kha kanmah Hakha Thantlang nih cun a bia kan ei kho men lai lo. Zeiruangah kannih cu Hakha Thantlang kan si ruangah a si. Cucaah cun midang dirhmun midang kadenh zawn ah khan van i dirter ve hna usih. Hi zawn hi Min Aung Hlaing Ana Sin Sanit Kawlram ralkap sek kan dohnak a kum in kum 60 kum 70 leng a van si cang. Nihin ni caan zongah kannih Chin miphun zong nih dothlennak kan tuah kan ti tikah hin Miphun le ram ca dothlennak kan tuah kan ti tikah a dik. Cu nih cun kan thluak, kan khuaruahnak brainstorm an kan tuah tikah miphun ca pei an ṭuan ko cu ti lawng in theihpiak thiamnak he lawng khan kal kha a za lo. Zeipaoh kha adjust tuah hau, zeidah a ding deuh, a fel deuh timi tete zong kha a ruat khomi nih khan cun kan ruah pah kha a haumi thil a si. Cucaah cun kannih Chin miphun hna zong kan i hruainak ah hin miphun Ral kan doh, ral kan veng kan ti ko lio zongah Ana Shin Sanhit bantukin kan kal maw timi hi kan i zoh, kan i chekhlat cu a hau ve mi hrimhrim a si i hi a chimmi hi an thinlung ah a um ngaimi a si i hi dirhmun zong hi keimah zong nih cu hlan zongah khan ka rak chim balmi a si ve ko. Cucaah cun kan dirhmun hi Ana Shin Sanhit bantuk tein kan kalnak hi tlawmpal ka rak langhter ban ka rak langhter ve mi a si i hi dirhmun hi ṭha tein kan i zoh ding a si. A ruang cu hi bantukin upa pawl an hmurka in a van chuakmi zong hi theih tikah kha bantuk a point tete kha zeidah a si timi kha lak thiam notice tuah thiam kha kanmah lei CC lei upa zong nih a point kha lak thiam a biapi ngaimi a si. Cucaah cun mah hihi ka van langhter ta duhmi a si. Next. Tu ngi mya dan tu ngi mya mu par sin tang sin kan sa te kan rel tlang ning a cang thei lo mi yang hman um lo cang thei tuk ko tu ah cu lenet kai cio kha vun si tikah khi cang khat caan cu thu rel khi har zet i asinain hup kan nei tuk ko hup kan nei tuk ko tu Pathian zaangfahnak a sin Chin kan kan rualrem lo an ti ko nain zoh ula kan Kawlrampi i Kachin siseh Chin siseh Yakhain siseh vun zoh ula tuah kan myu pakhat lawng i a tang ti tluk in ral nehnak tla Pathian in pek. A rel hlan ah CB nih tilim tla kan lak ko ding. Cun CC lam nih tla siseh phunphun in sin thla tlang tla siseh Hakha tla siseh a lak dan um ko ding. Cu tluk in advance mi kan si. Political ah tla siseh kan tong ko ding. Tu ah tla khimi channel a um zau. CNC timi channel a um zau. Channel um zau tikah cu a tuah dan kha um ko. Tikah hup cu tampi a um ko. Kan tuah thei tuk ko ding. Cumi kan tuah thei hna ding ah dah a thupi mi cu sigin setana hmaan mi thinlung thawn kan tuah. Cumi si lo sin keimah phuai si a ngah thei ding timi rak pungsa sin cu ngah lo ding. Tu kan nih CB nih kan rel mi cu Chin Chin CB nih kan rel mi cu tu ah ta siseh CNO sin ta siseh kan Chinpi lungrualnak ding ah a si si le cu CNO sin ta kan phiat ding ning. Cun kan Chin mipi lungrualnak ding ah si le cu CB tla kan phiat ding men ding ICNCC tla kan phiat ding men ding a thupi lo. CB le CNO sin timi khi Cu zawn te cu a biapi taktakmi si. Lungrualnak nation building caah timi zeitluk in dah tuchan mino nih an i focus timi kha a van langhter duhmi a si i cu ruangah nation building nakin a biapi deuhmi um lo i min te pawl hi a biapi lo ti kha a langhter duhmi a si i kha bantuk dirhmun in min te pawl zong hloh ding tiang ding zongah kan i ready ko timi kha a van langhtermi a si. Mah tiangtiang lungput neih khawhmi level kha a biapi ngai timi te kha mipi nih kan van theih khawh ding ah khan highlight nolh ka van duhmi a si. A thupi mi si lo. Kan Chinpi lungrual dan ding ah cu kan phiat thluh men pakhat ah kan feh ko ding. Civek sin a dangdang pawl nih tla kan Chinpi lungrual dan ding ah tla cu phiat ṭul le phiat ding timi thinlung kan nei kha thupi. Kan nih CNO CNDF in siseh CB ah ta siseh ṭul le CDF Mindat timi ta kan phiat ding. Ṭul le CNO CNDF timi ta kan phiat ding. CB timi ta kan phiat ding a ṭul le. Himi pawl ah kha kan thinlung a um lo. Kan thinlung um sawnmi cu Chin Nation Building, Chin Unity hrangah a si sile cu kan zate kan lungkim sile cu a um ciami ta kan phiat ko ding timi kha kan kan thinlung se kan ai. Hakha Hakha capital city timi cu mitu kan siam vekin Se atu tan ta i a van chim hnga dingmi hi cu Hakha khuapi laknak ding kong kha Ekan Chin Thok nih a van halnak, a van lehnak a si. Kanmah nih kan um keimah le tla ka va um lo nain အားလုံးနဲ့ဆိုင်တယ် အားလုံးကမပိုင်ပေမဲ့အားလုံးနဲ့ဆိုင်မယ် timi kha si. Kanmah nih Falam inn hmun tla ka va nei lo. Khana ka va um lo. Nain kan zate kan saimi a si. Cumi si tikah mitu na simmi vek cia mun sim sila cu mi nih an tuah hnu lawng kan tuah ding maw? Maw mi nih example Chin pawl cu paralṭha an si. Vakok maw vapual paralṭha an si timi tamaing kan ngan duh maw? Maw mi an tuah mi para kan thlun duh maw? A kale lam an tik hnu ah anmah ten Hakha cu an zam dih lai ti hrawng tla kha tarin ah tampi ngan mi um i cimi kan tuah duh maw? Timi kha cu a thu taphit mi ne a neitu Hakha CDF le khami pawl ah tampi an sai ngi. Asinain kanmah thinlung sungah cu Chinpi ne Hakha Chinpi ne Saka sa le auka nih lomyo ya mi timi kan fehpi mi si. Hakha ah Saka sa um ahcun Chinpi ne a lon deuh chuang lo. Tidim ah Hakha Tidim ah Saka sa um ahcun Chinpi ne hi a lon deuh chuang lo. Mindat ah Saka sa um ahcun Chinpi ne hi a lon deuh chuang lo. Okay, cu ruangah cun Chin miphun, miphun pakhat kan sinak, kan ralkap hmunkhat te ah kan i funtom a hau timi kha hika zawn hin a langmi kha a si. Mah cucu bia lawng in si loin practical in kan langhter a haumi kha a si. CB caah kan chim a si ahcun a dang anmah neme an ting zongah Hakha Thantlang an ting lo si ahcun miphun pakhat kan si, ram dawtu pakhat kan si bantukin kan luat dih hlei lo. Kan thinlung ah a caam ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw khakha kan luat dih lo kan ti tikah atu cu boundary pahnih in ai ṭhenmi kan si tikah cucu ralkap dirhmun in duh paoh in kan luat rih lo cuteh kan security a ṭha lo tiin va kal i va tuk kha a ngah lo. Boundary rule ṭha tein ai ngeimi ralkap bu nan si kan si hna. Cucaah cun khaka zawn te kha a biapimi cu a ran khawhnak chungin kan i funtom, kan lungrual ṭhan a hau timi kha a phi cu a si. Khakha kha kan tuah a herhmi a si. Khakha kha kan tuah ṭung lo ah khan cun kan chim duhmi kha hmurka lawng in kan chim i a tak in kan tuah duh lo si cun kam khat lei ah cun ram dawt taktak a si lo ti zong in khan a phi kan chuah khawhmi kha si. Cucaah cun lungrualnak kha a rannak in hmai kan nawrpi ko mah cucu kan miphun nih herhmi a si. Falam ah Saka sa um ahcun Chin pi nih lun deuh cuang lo. I mipi nih tla kan thinlung kan thei dingmi ahcun Mindat kan lak zo, Falam kan lak zo, Tidim kan lak ding, a dangdang tla kan lak thlu zo. I Saka sa tang ihsin kan luat hngio duh ngaingai maw ngaingai lo timi question kan sut awk ṭul. Falam ah inn neitu pawl tampi na siat zo, Mindat ah inn tampi siat zo, Matupi ah inn tampi siat zo. Maw? Nan Hakha cu kan siat siang lo. Ti cuang ah cuang lo ding. Khami pakhat cu. Cu ruangah Se tunai a chimmi kha a dikmi a si. Nihin ni caan ah mipi mi bupi kan si tikah a phunzaimi tlokciarmi kan um lai. Kan khuaruah ning zong ai dang cio lai. Sihmanhsehlaw atu a chim bantuk Falam te pawl zong a rawk. Cu tikah khuaruah ning a ummi cu ah cu pawl cu pawl zong cu a rawk cang le hital cu a rawk lo a hau a timi zong kan um lai. Asinatein thil timi cu sek dirhmun in kan luat duh taktak maw timi zeidah kan doh timi kha si. Rawh dingah ready kan si awk zong a si i tei dingah ready si awk zong kan si dingmi kha target a si hnga dingmi a si. Rawh kan ṭih si ahcun zeicudah kan dohmi san a tlai hnga? Lan tam ṭim ah ai khangmi bantuk kan si lai. Cucaah cun kha bantuk kha zei he dah ai lawh? Israel mi hna nih wilderness i an kal lio ah ah Egypt ram ah kan kir ṭhan ko lai, kan kirpi ṭhan. Hi ram ah zeidah nan kan tuahpi, kan thi dih lai lo maw? Ti i a vuivaimi bantuk dirhmun, mipi dirhmun a si. Cucaah cun mah kha upa deuh le hruaitu leader nih cun harnak zong kan tong ve lai, sinain kan i tinhmi cu zeidah a si timi kha kan i fian peng a haumi kha a si. Cucaah cun Hakha doh tik zongah a duh le a rawk ko lai. Sihmanhsehlaw a ṭha bikmi cu zeitindah a tlawm cem in a rawhnak hnga ding le a ṭha bik in tei khawhnak hnga ding timi planning strategy kha cu an suai hau i cucu an suai ko lai timi zong kha mipi nih kan ruah hnga dingmi si. Khatu kha a caan tu an hngak i an zoh ruangah nihin ni tiang an raunak kha a si ve. I cu kong ah cun ruahnak pahnih um lai. Mipi nih kha dirhmun kha kan ruah hau i a vuivaimi kan si lo ding a biapi. Anmah CC nih tla CNF CNA i Pyo Su Khun si tu ṭhet salai Pu Ṭhet nih kan respect sakmi Pu Ṭhet nih a simmi tla Chinpi nih Sakasa le au nih a luat neo ding in strategy ṭha tein kan tuah kan nei an ti ko. Cimi pa kan zum. I EAO pakhat tla an si vekin tuni ah media lam ah phuan ning a ṭha lomi technique tampi a um ding. Curuangah kan cu kan zum. CNA, CNF hruainak in siseh maw, Hakha CDF hruainak in siseh maw, a rei lan ah kan myoh a simi an tuah ko ding timi cu kan zum. I kan zum vekin a cang ning tla kan zum. Kami ka siseh la. Cun mitu ka ti vekin kan ni CB Hakha An chim bantukin an tuah lai ti zong kan zumh a timi kha mah kha a biapi ngaingai. Kha bantuk kha minung pakhat le pakhat, bu khat le bu khat thazaang i peknak motivation bia a si. Hakha khi CB ṭhingchuk neimi a si bang sehla kan in cu kan tuah ding. Asinain Hakha khi kanmah CB i ṭhingchuk neimi a si lo. CC member an si. Kanmah Falam ah CC pawl nih anmah duhduh tein sitji phawsawng kan duh lo vekin Hakha tla kanmah CB nih kan duhduh in sitji phawsawng in kan tum lo. Asinain Hakha CDF in maw CNA in maw okay kha kan Europe pi si ruangah yang si CG pawsaunak ding kan tuah ding ti tha ten thurel la um se cu kan mah nih tla pawan kan duh nasa. Ya te le kan Euro a si. Asinain mitu ka tim vekin kanmah Falam ah tla seh Tidim ah tla siseh CB nih mi kan timi ah CC pawl nih duhduh in CC pawl sawng kan duh lo vekin kanmah CC nih mi ah tla kanmah CB nih duhduh in CC pawl sawng kan tum lo. Asinain a bawm theinak ding le kan pawin theinak ding mi lan cawng um si le cu kan pawin duh. Okay, atu na i a donghnak te i a van chimmi zawn ah khan Kanmah CB kan si ahcun Hakha laknak ding caah khan kan tuah lai a timi te kha a pakhatnak ah comment pek ka van duhmi um. Si nihin ni caan ah thil dik a simi cu kanmah CC ralkap zong nih an i zuam cuahmah ko timi te kha kan theih ding a biapi. An hriamnam an sining nih a tlinh rih lo, a phak rih lo ruangah salai cu nihin ni tiang kan rohnak cu sinain an i tim ko timi kha kan theihpiak hna a hau. I ka van chim duhmi cu hika Salai Ṭimi Ṭhun zong nih khan an i tim lo a ti duhnak cu a si lai lo. Kan thazaang a ṭhawng deuh cang ruangah kan tuah lai tinak zong a si lo kho men, a si zong si kho men. Sihmanhsehlaw bia timi cu kha bantukin a van chim tikah khan si lei kha ai tim lomi kha tlawmpal te a van lomi bia kha a van lo deuh caah hika zawn ah hin van chim fian ka duhmi cu an i tim ko timi te kha van chim ka duh. A caan nih a rel te lai. Hi cun a van chim bantuk in khan Hakha cu kan khualipi a si i a van timi kha. Si, Hakha cu khualipi a si tikah a dangdang hmunhma an lak zongah khan Hakha lak lo ah khan cun a tlamtlingmi teinak a si lo. Cu ruangah cun lak dih kha cu an duh ve lai timi kha cu a fiangmi a si. Cucaah cun a hram a thawk i kan chim bantuk in khan boundary an nei cang. I amah zong nih tutan te ah khan a van chimmi a ṭha ngai i tutan zong ah hin van langhter ka duh khunmi cu amah hmurka tein a van chuakmi kha a si. CB lei kan area ah CC an rat zong kan duh lo. Cu ve bantuk in CC area ah kanmah va kal ding zong kha kan duh lo, a ṭha lo a timi te kha mah kha a point si. Khate kha Falam lei kan unau kan ti lai maw zong nih khan kan theih kha a biapimi a si. Kanmah Hakha Thantlang lei zong nih kan theih a biapi. Cucaah cun boundary ai ṭhen cangmi a simi cu mah le area hmunhma cio tein kal ding timi kha ka rak aupi lengmang vemi kha si. Kha bantuk kha a hram a thawk tein kan i ṭhen cang hnu cun khataning te khan kal hna usih law buainak zong hi a tlawm deuh lai. Kan boundary kan lonh. CNA CNF dirhmun nih Chin Pyine Tawinlung cu kan ram a si. Ti phun in khan ralkap bu a si cang komi kha ai ṭhenmi ruahnak le kalning ai ṭhen ko cangmi pi kha hramhram bantuk in khan kan area kan Chin state kan rampi a si ti bantuk in an kalmi kha mah kha a dikmi rianṭuannak a si lo ti zong kha tlawmpal te hika hmun ah van langhter ka duh. Thil a kal ning dan cu an theih fiang tuk ko cu te. Kan Chin rampi a si ti bantuk in khan mipi kha brainwash an kan tuah tuk ding zong kha a si lo. Kha bantuk kha a cuai thlai thiammi Lai miphun chungah tampi kan um ko caah khan ka van chim duhmi cu Chinram i hruaitu ṭha timi hna nih an kan hruaitu hna nih cun ningcang tein mihrut he mifim he aw mah cu a dik hi timi thil kal ning a hmaan hi timi ning tein khan an kan hruai kha a ṭha bikmi a si. I a donghnak te ah van chimmi zong kha zeidah a si ti si ahcun van langhter ka duhmi cu Hakha unau hna nih raltuk dingin an kan onh i an kan duhpi ko a si ah khan cun kan va tuk ko lai, tuk khawh a si ko timi kha van chimmi kha si. Mah khakha atu kan chim bantukin khan a ngah lo. CDF Hakha cu a zeiti si zongah CC tangah a um cangmi an si. I mipi kan si zongah CC tangah a ummi kan si. Cucaah cun mipi nih khan an kan hruaitu hna khuakhannak lonh in midang kha kanmah minung a si ti lomi minung kha zeitihmanh kha rak kan dohpiak ko ti sawsawh in khan tisa a neimi minung nih kan ti hnga dingmi thil hrimhrim a si lo. An kan hruaitu an um ko. Mah te kha van theih dingah a biapi. CDF Hakha mipi, CDF Hakha mipi kan si ah. Cucaah cun kha bantuk khan CB lei zong nih CC lei hruainak kha lonh riangmang in mipi nih pei an duh ko cu ti bantuk in khan a khunh hi lan lak in mipi kha khua ruat kho lomi brainwash tuahnak menmen in nainganyi politic tuah ding a si lo khaka zawn te ah khan. Hakha Rungtlang lak duh si ahcun CC he ṭha tein lungrualnak, lung i hmuh thiamnak ṭha tein tuah hnu ah thil nan kalpi a si ahcun kan Chinram caah a dam lai. Ral tei timi a biapi natein ral teinak in lungrualnak le i hmuh thiamnak he a rak biapi deuh rih. Cu i hmuh thiam lo bu in mah sining hoih in mah duhning lawng in kan nawr ṭhan a si ah khan cun ral kan tei ko zongah revolution kan miphun chungah a chuak lengmang ding a dong kho lo ding a si. I a donghnak bik ah a van chimmi cu a biapi ngaimi cu a lam a ummi doh ding in welcome nak a um si ahcun i teltum kan duh ko a timi te kha mah khakha a biapi a ṭha tuk tiah ka ruah. Kha bantuk in khan ruahnak an neih ko a si ah khan cun CC lei zong nih a rannak in khua an khan kha a biapi. Cun CB le CC an i tonnak lungrual tein pumkhat tein an sinak ding hi a biapi i mah cucu biatak tein hma an lak kha a biapi. A ruang cu Rungtlang cu a fawi lomi thil pakhat a si ve. A sasawh in hmur le ka le tlang aunak lawng in a ngah lo. Biachim sasawhnak lawng a ngah lo. A tak in a har hnga dingmi thil a si. Nihin ni caan ah Thantlang hmanh pei kan lak khawh lo cu. Hi tluk a rau cangmi ah zeitluk in dah timhtuahnak defend-nak khur ṭha hna an i tuah cang hnga. Cucaah cun hi thil hi a fawi ding si lo le kan hriamnam tete hna zong nih hin a chei lai maw chei lai lo ti kha ruah ding tampi um. Kan mipi kan ralkap hna thazaang lawng in hruhru hranghrang in va kal hnawh timi bantuk zong kha kan i ralrin a hau i a ṭha bikmi a fawi bikmi tei khawhnak ding lam a ummi dirhmun in khan kan kal a hau timi kha a biapimi a si. Cun a donghnak ah conclusion van tuah ka duhmi cu kan unau Michael nih a van chimmi kha positive dirhmun in a chim ko lai. Sihmanhsehlaw atu lio ah contact kan contact cu kan lamthluan cu zeidah si ti si ahcun CB le CC cu nizan nai tein te ah lungrual ding pumkhat si ding in khuakhannak an tuah cuahmah lio a si. Cu bantuk dirhmun lio ah CC lei nih an doh lo si ahcun CB lei nih an va lak lai, an secure an va lak lai timi kha Kha bantuk kha lungrualnak tuah cuahmah ko lio kha bantuk tuah chim kha a laimalak ah biatuah bantuk a si. Mah khakha a point pakhat. A point pahnihnak ahcun atu bantukin hika hin Timmy Thun nih kan karlak ah channel a um ko cang tiah fiang tein a van chim. Mah cucu CNC timi kha a si. Mah khakha nihin ni thawk in cun kan kar hlannak ding ah CB le CC karlak ah biatuah loin mah hi kan hmai ah channel a um ko cang caah zeitindah hmunkhat tein kan kalṭi lai le kan nawl lai timi tu khan hmailei khua kha kan cuanh dingmi kha biapi cang. Hi hna phu pahnih karlak ah bia tuah ding kha a si ti lo. Ka van chim duhmi cu kan unaupa nih khan bia ka tuah ti zong ai ruat men lai lo. Sihmanhsehlaw a contact kha a philh timi kha hika in fiang tein ka van chim duhmi si. Contact kan philh tikah khan cun bia kha ningcang lo khan a kal ṭheo sual tawn kan i tinh lomi pi a si ko zongah khan. Cucaah cun tutan bia chimmi ah khan a contact a philh. Nihin kan dirhmun cu hmunkhat te kal si. Zeitik dah tlamtlin lai kan hngal lo. Mah kan contact kha kan philh lo ding a si. Cun a van chimmi cu Hersi le CB nih va lak lai, a va tuk lai timi kha a van telhmi kha si. Kha boundary ralkap bu pakhat an si cang. Kan Chinram chungah phu hnih kan um cang. Boundary an i neih veve. Khata menmen in khan an kal a si ahcun CB pawl lam an i palh lai timi kha van chim fian ka van duhmi a si. Cucaah cun a donghnak ahcun khah kan Chin miphun dihlak kan si ah kan ralkap hna CB le si ah CC le si ah kan herhmi cu raltei kan duh. Cun lungrualnak kan duh. Nihin i nan kan tuahpiakmi thil hi a ran khawhnak chung tu in kan tuahpiak ko. A ruang cu tutan ah Ṭimi nih a van chimmi zawn ah khan Hakha cu kan nemi a si lo natein kan thinlung ah cun a um. A ti bantuk in khan cu hlan i CC nih Chin State cu kan Chinram dihlak a si an ti ve bantuk in khan kha thil kha kal ning dan ai khat. Asinain an boundary kha ai dang cang. An neme uknak kha hmunhma kha ai dang cang. I van chim duhmi cu Hakha cu kan khualipi a si ve. Pakhat cun kan Chin state pi pakhat a si tikah Hakha Thantlang ting rih lomi paoh ting cio kha ralkap an si tikah cun an duh lai. Kha duhmi kha i funtom lo in khan cun a ngah lo. I nangmah kha na der re ziah kha takhan na ṭhu sawh ko ti zong a ngah lo. Ralkap thinlung tak le ramdaw taktakmi thinlung hruaitu hna lungput a um ahcun. Cucaah cun cu a phi chuah khawhnak ding ahcun atu i step nan kan rak lakpiak cangmi i funtomnak kha tuah zokzok a haumi si, tuah hmasa ta hau. Cu tuah hnu ah Hakha Thantlang zong CB he CC he hmunkhat te ah kan tuk a si ahcun fawi tein nan kan tei piak ko lai, kan tei ko lai timi kha a fiangmi a si. I rethei tuk in i tuah hna hlah usih. CB lei kan si zongah CC lei kan si zongah i nautatnak um lo tein kan duh taktakmi le kan thinlung ah Chin rampi luatnak kan duh taktakmi kha a tak in hlawhtlinter i zuam hna usih. Hakha va teinak timi nakin a biapi deuhmi cu hi bu hnih hi hmunkhat te ah van umṭi, van i funtom ta hi kan teinak a hrampi a hmasa bik a si timi te kha future kan ral teinak le kan ral tuknak ding caah a biapit zia khai ka hin van langhter ta ka duhmi a si. Tutan atu bantukin video ka van tuah tikah hin kan miphun, kan ram zawnruahnak le siaherhnak kan thinlung ah um vemi, ramdawtnak thinlung kan neih vemi te kan ṭhuthmun tein ramdawtnak thinlung kan neih vemi te kha mah kha zeitindah a lam a ṭha deuh hnga timi te hmur le ka tein khan kan chim vemi khi a si. Kan tuah khawhmi um lo. Hmur le ka le chawva le ruahnak pek dah ti lo cun a leng i ummi nih cun kan tuah khawhmi um lo. Sihmanhsehlaw hi bantuk in pakhat le pakhat thazaang a pek le a lam, lam i hmuhsak hi a biapi tiah keimah nih cun ka ruahmi a si. I cucaah cun a biapi bikmi cu i funtom hi a si ko. Mah cucu a kong ṭhe phaw ding in first step kan lakpiak u. A rannak kan tlamtlinnak kan lakpiak u. Cuti nan kan tuahpiak a si ahcun teinak nan kan hmuhpiak nak a si lai i Chin miphun kan i lawm dih lai. Cu hnu ah Hakha, Thantlang nan kan lakpiak lai, a tangmi nan kan lakpiak lai. Cu tikah cun kan thinlung zate kan mipi kan dam lai timi te kha van chim ka duh. Cutin kan tuah lo cun kan thinlung a dam hlei lai lo. Cu ruangah hi thil hi ṭha tein pakhat le pakhat i nautatnak um lo tein miphun le ram dawtnak te hin kaphnih bu a simi CC le CB nih hin a ṭha bik in kan tawlrel piak ko timi kha hika hmun in hin van chim ka duhmi a si i Timi nih a chimmi cungah siseh, kan Michael nih a chimmi cungah siseh, tutan kan miphun le kan chantiluan he contact he ai keih in tiin kan van ruah khawh deuh nakhnga ding caah atu bantukin video ka tuahnak cungah khan ka palhnak zong a um kho. Sihmanhsehlaw palhnak um sual si ahcun rak ka theithiam u timi kha hika hmun in hin van sawm kan duh hna. Siaherhnak an ka chimmi a si. Thank you.